Khublei janmiet ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa hap ka airplane wa kit dang tam 200 ngut ki bru, hajan ka Ahmedabad Airport, ha wa kamtæ katwon ngut ki bru wa yap na ini i jia. Tæ ton ap ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Kawi na ki jingjia wa sñiawsih kawa da jia ynne ka sngi, ha iwa da viral bha leh kawi ka video ha ki rynsan social media kamwa man katæ. I video wa pynyoo wa hap ka airplane hajan ka airport wa em ha Ahmedabad, wei kani ka airplane toh kawa kit haduh 242 ngut ki passenger, wa kynthup ya 10 ngut ki crew member. Na kitæ ki 242 ngut ki passenger, 169 ngut toh ki nong India, 53 ngut toh ki British, ynñiaw ngut toh ki nong Portugal, katwa uwi wan toh u nong Canada. Wei da suba wa u montri rangbah wa rim ka jylla Gujarat leh, em u ha katæ ka airplane wa hap. Katæ ka airplane wa hap toh ka yong ka Air India, wei toh kawa mut u her cha London, wei kawa mut u hiar ha Gatwick Airport ha London. Tangwa da hap noh ko du hadien 5 minit wa da sdang ko u her na ka International Airport wa tip kam ka Sardar Vallabhbhai Patel Airport, kawa em ha Gujarat. U pilot wa pynher ya katæ ka airplane toh u Sumit Sabharwal, katwa u co-pilot wan toh u Cliff Kunder. Neiliang u montri heh duh ka ri u Narendra Modi leh da pynsñiaw u yei sñiaw diaw hei yatoh wa ini iwa jia, wei da pynsñiaw u leh yei sñiawsih yong u halor ini iwa jia, deiwa pynsñiaw leh yei sñiaw diaw cha kitu kiwa mad ya ini iwa jia, wa cha kiwa ha yung ha sem yong ki. Kani ka airplane da hap ko ynne ka sngi heipor kamwa 1 waje chiteiñ noh chiliang ka sngi, wei hachwa u hap kani ka airplane, da e ko leh ya ka mayday call cha ka air traffic control, hadien wa dep ko u take off, tangwa ym em u yoh ko yei jubab iyi iyi leh. Ka Tata Group kawa mantri yong ka Air India leh, da pynsñiaw ko yei sñiaw diaw ya kiwa mad ya ini iwa jia, wei da ong ko leh wa kamwa man katæ, i jingmut jingpyrkhat da lai i cha kitu kiwa chah ktah ha ini iwa jia, wei cha kiwa ha yung ha sem yong ki. Kani ka airplane kawa hap toh kawa tip kam ka Boeing 787-8 Dreamliner, wei da hap ko ha ka BJ Medical College Hostel, iwa mut ka hostel ki doctor, wei katkam wa da yoo ha ini i dur, da pra katæ ka hostel phrai na bait. Katkam wa da khana da kiwa yoo ya ini iwa jia, da ong kiwa da em boon bha kiwa yap, wei kiwa mynsoo leh da boon bha ki. Da viral leh iwi i video wa ong uwi u bru, wa ka kurim u payu u leh em ko ha katæ ka airplane, wei mut ko u lai cha London, wei hadien wa da yoh yutip u wa da hap katæ ka airplane wa chong ko, wei da boon bha kiwa da kit ki cha Civil Hospital wa em ha Ahmedabad, kamtæ da lai u cha hospital, tangwa ym tip u em ko ha katæ ka hospital ne ym em ko ne. Katkam wa da khana da kiwa yoo ya ini iwa jia, da ong kiwa da sñiaw ki yei ood kamwa em wa pdung, wei da mih tdem pum na bait, wei mynda mih ki napoh yung ki, da yoo ki ya ki met yap cha madan la kam chapoh impho. Hadien ini i jia wa chyrkhei, ka Air India da change noh ko ya ka profile picture yong ka ha ka rynsan X, kawa jooh khut ki ka Twitter, da i dur rong yong, kam ka dak wa pynyoo yei sñiawsih wei sñiaw diaw halor ini wa jia. I kamwa man katæ da boon bha ki montri wa ki president, kiwa na kiwi won ki ri leh da pynsñiaw ki yei sñiaw diaw halor ini iwa jia. Hei yatoh wa kiwa yap, wa katwon ngut em ki ym pu ye ki u pyntikna haduh katæ, tangwa katkam wa da khana da kiwa yoo ya ini i jia heipor wa jia i, da ong kiwa da boon bha kiwa yap. Tæ paralok ton ya duwai lang i, neibynta kiwa mad ya ini iwa jia, wa ya kiwa ha yung ha sem yong ki. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.